po to guys ha. 5 fingers guys. Lami ning 5 fingers guys. Tara guys, 5 fingers. 5 ba ni? 1, 2, 3, 4, 5. Hari tas 5 fingers guys. Lami ko na ng 5 fingers. 5 fingers guys. Lami ka ni guys. Makakaon man ni guys. Nako. Kuya ni 5 fingers guys no. Dami guys. 5 fingers. Ang nakailan ay guys taga bukid. Bukid noon. Finger. Kani guys, tambal po ni siyang high blood. Tawag ni guys, saluyot. Ug di ka kalibang guys, kanutan. Idangog gani. Kauban sa 5 fingers guys. Nami nila uyon guys, tunuan, subakan og isda nga pinirito. Oh, daghang 5 fingers na mari guys. Sobrang sarap guys. Money healthy sa lawas guys. Health kay mula ni guys. Oh. Paki-like na lang guys sa among YouTube channel na mga tubuhan.